pajap pajap, ri pajap pajap, Karbi purtimo ephan ekehang. Lapen kecheng pen nangchinidun nangji ajahak atum. Athema Karbi atum buronji a history chetene dapik pu kitab along ta tok. Lapot lahei alam chini nangji. Kecheng ako ke neli inutpet lo. Lapen neliphan one man army pusi neliphan nangpulo. Inutvet lake thang jok ta ave lalo. Ako neta nelong nangdodun-o nangji pu lake hang ta kali. Amatsi Sixth Schedule alam abang ke kadokave ta chini pusi neli kitin anta halaso ke ahok nang. Chini lake laso alam ke, aklong pen le chinine seta jerso ke chini pusi kitin neli ke. Amat HSDC along kedo-un ahut Jayanta Rongpi pen, Holiram Terang akehai pen, Jotson Bey akehai lapen Chomang Kro akehai, alanglitum pen nelitum chingvaivailo, bang throk bak do nelitum top core group along. Nelitum jakong Sixth Schedule pen kelongtang ajakong ke itum chepangbobomlo. Lapot itum autonomous state kehangvek longvek nangpo, seta lake hang along itum kelongtang ajakong kachapavethu akam keklem kledetji aphan Sixth Schedule alam aphan pemesi nang pulo jo. Amatsi halatum nangchekroidun-o-edet. Sixth Schedule alam chethan lote hala bang akhei atum aning dokdedet titi. Bihari inut abang nephan arjulong.